après un mois niho naja kwa muganga baca basanga inda yaragiye aho yategerezwa kibanza citse mugabo acabona ko hari mu mwana umwe naho rero hari mu mwana umwe okay cyangwa ndataha après rero ngiye kwa muganga baca basanga fise inda y'amahasi ndavuga ati no iyi ni filme ibi ni biki filme vre Jero karabimbwira naguma ndambwira nti nibo we ntiwarabishe ce ntiwumvise ivyo bakubwiye ko sinavyumva kumva umuherekeza babivuga nawe uvyumva vyumvi urumva sinavyumva ufite ni version dine hamwe iri muri trompe ahandi ntandufise ahandi umwana umwe ahandi amahasa oya hariyo n'iyindi bamubwiye yuko afise amahasa mugabo sexe ziri different umukobwa n'umuhungu directeur acarabankira ivyo batumye babikoze bibaza baca baraza muri antama bari 4 umwe yitwa Brille Perlita Ange Dorine Nuyu baca baraza dushitse ku ishuri sinanagandaye vraiment byari vyampezemo je naratonze ku ishuri vraiment ndaza ari vendredi nza numva ngo baba ugatsa bakura amanota Toko twiga anglais vraiment yabonye sohoka candagira no muri direction nambwira monsieur le directeur ntibikunda bikunda ko bakura amanota kubera yakureje ntibasavye uruhusha abavyeyi sivyo mwari mwabatumiye ntibabikoze acambwira ngo urashize ku isoni ngo ndaguhaye ahanvu nta problème candagira ndatora isakoshi candataha ndi ukicoge yatashararira natwe dusigaye muri direction Elodie atashe kumunota Jiji umeze gute Jiji itaba none gajiri nk'utitavye telefone vraiment wibaze ko mu mutima wacu rega Jiji umutima uca wanga rega cambona mengo ware ndagusaba ntusho kumunota agaca ko mbona yameze gute si yabona nakazi karaheze agacaza naka video musi umwe nzokabereka ariko aratamba mpejeje kuvyara hama Jiji nagenda ubwiye ko amaze igihe atanyanzikira canta telefone turashwa hama dufate ya ni fotoje cyane nkabona ya fotoje abana nkabona iyo poste kuwundi muntu atayihaye je ntayimuhaye turashwa arashavura akakumara ndabizi Bonjour, bon après-midi. Mwiriwe mwaramutse abakunzi ba girlfriend. Abantu bakurikirana girlfriend ku munsi bazi le but ya émission bazi ingene zikorwa bazi nihangiro ry'ikiganiro. Abatabizi nabone basaba gukora ibiganiro atleast basi 5. Ni wara 5 canke 3 turaza kubaza kumenya kiganiro ivyo dukora byo tuvugamwo canke nihangiro ry'ico kiganiro ca girlfriend. Jane twozira koze iyi ni émission ya chaque samedi. Bien sûr iyo twaronse abatumire tutabaronse turihangana cause on est gleu meze neza cyane joyeux anniversaire merci murakomeye cyane abakunzi ba Siren nawe no musi narayendarira kubera nibutse ko byaye narayendarira murakomeye cyane abakunzi ba Siren Vibes abakunzi ba girlfriend ni Greta kwizera ngaha muko muravugana mama Kayisi turabahaye ikaze kandi kiganiro cyacu mukunda gose kandi mu bitwereka turabashimiye cyane abantu mudahengesha nako twandikira misi yose harabo twishura tutishura mugabone yuko tubakunda mwiyumve yuko mukunzwe. Yes, uno munsi rero turasubiye mu bintu by'abagenzi. Mwamukumbuye abagenzi, mwamukumbuye tu histoire tw'abantu ngene bamenyanye. So turi hano ku bwanyu, abashitsi bacu bari hano ku bwanyu. Babanza baramutse bidondora identité complète. Avant ko tubakire kaza tubana tugire recap pour émission. Emiseruka. Twakoze émission avec Samantha hari abantu benshi bayikunze. Batwankoraje kuvugira abakenyezi n'abakobwa hari n'abandi vy'ababaje. Hari n'abandi batabishima hari watwitinze ngo uzungu harakora ibiganiro byiza ngo ushikutumiye Samantha namubwiye ati mugenzi wanje ntituzokamira abantu benshi ntitwotumira abantu kunda gusa nuko hari abantu tumira wowe ukunda abandi banka twumva turaba
turaba bien comme ico igifisa akamaro ngira ku bantu benshi kandi ntabwo dukora ibintu ku bwacu ntidutumira abantu dukunda ntidutumira abantu bose cyangwa se abagenzi bacu nta nubwo hari abo tutatunazanye wanashima ngo tuvuga ivyo bagira bashikirize hari abantu badukurikirana babikunda cyangwa babikeneye muri uwo mwanya reka tubatumire rero abo byababaje mutobare cyane mugabo igikuru nuko hari benshi byafashije ari benshi yabereye ijwi twaravuze ko dushaka gutumira kote opposé yindi ya Steven n'umugore wiwe kwatarakira abagira batahura n'ivyo zose karavuga hari abantu baze kukiraba turashamwa nitanashamwe link mcamuyibona ni insi ya kera cyane hari abantu batugatse ngo nivyo ngo ifu kumutumira kote yindi kandi twavuze ko dukeneye ko umva ama version yose kugira ngo twakire ibivuzwe na bose kuko bavuga ngo amata y'umwe ngakamifisufu sinzi bavuze ashikira si hondi mwamenye umugani wariyo niba mwawumenye onete usuye gutwenga ucuta mwamenye donc version imwe ashaka kuza kivugira wumvirije undi ugasanga nawe nyine yarafise rezo mugabo twaragerageje kurondera Steve ntivyakuze ko tubona ko wenyene niwe yavyanse yavuze ko ku kazi badashaka kumwemera ko aza gukora ibiganiro cyangwa ko abivugako donc urumva ko twari twagerageje kumurondera abari bashaka version ya Steve we are sorry mugabo still niba Steve yavye kino kiganiro akazoshaka kuza gutanga version yiwe twege imiryango yacu ruguruye ashaka kuduha na message tukazoyishikiriza niba adashaka kuza kuri kamera niba yogira audio niba yo kwandika message hama twazoshaka kwishikiriza abantu bumve vy'ukuri ukuri kuntu guhagaze ku makote yose hama rero reka twakiri abatumire bw'uyu munsi sivyo kwa kugira ngo mutahure ntimwibaze ngo twaravyirengagije cyangwa twabiciye hejuru tabigerageje merci ngira kira abatumire rero. Yeah, we are back, girlfriend. Ubugenzi. Tuma tubabwira nimba urya mbere uravye ikiganiro tuma tubabwira kino kiganiro ni caba girlfriend mwumvamwo umukobwa means umukenyezi araba umukobwa gaso akagerana akaba umumama yamafise tu histoire ahaba abagenzi biwe ku kazi muhira ari marié akatubwira ivyo mu nzu donc on a une histoire twese abakobwa surtout zinaryoshe barabibaza ngo ubugenzi bw'abakobwa n'udukuku ntibibaho rero turakunda guhamagara abagenzi kugira batubwire ama histoire yako histoire yanje n'umugenzi wanje iratandukanye niya uzi n'umugenzi wiwe n'abatumire bacu niba twitandukanye tuzakuva ngaha twumvise ko biryoshe ya karibu cyane bashitse Atitaye barasa mwayibona cyanje nabibonye bahaguruke naho urabe n'amataye nage je naho zirabutwaye miniscule naho radi miniscule uno musi rero nageze vyo commentaire zo kwigira kuri kamera n'abamama beza b'ibitaye yo bafise ibisusu bimwe barimba badaboje banyadukize so karibu cyane merci beaucoup nenda tangura umenyesha makuru nitabivuga nisiho yari kwivuga ngo ni watangura ntigera yemera ko avuga imbere yawe agateka abaguhaye Chris muzana kugira kuvugira jewe kubwa ni Elodie benshi banyita Elodika abandi naho dukundane arosike bampamagara dukundane Elodie dukundane haba ni journaliste mugenzi wanyu yego kandi en plus nkaba ndi umudamu n'umumama nose Greta avuga ngo mama Kayisi hari abantu bazi mama Kayisi nibyo umugenzi wawe merci nanje nitwa Giselle ndi umudamu w'abana batatu murakoze amahasa n'umwana umwe amahasa n'umwana umwe biratesa gira afise amahasa ibazi gira jalousie ndashaka amahasa bazibisigwa nyuma muri famille wacu arimo gabasha arimo vraiment ndamaze gutora nka 3 nande kandi ça vrai jim babandingene basa bangana guteje bafise une année 6 mois shushura carusha une année 6 mois uraruha cyane mugabo biko urazi ko tugeze gutumira amahasa tumaze gutumira amahasa muri girlfriend tuvuga ati tuzorondera umuvyeyi afise amahasa tumubaze ukuntu bimeze Jean kubura umuvyeyi afise abana afise amahasa tubwire gato ntacu sisuje mugabo tubwire gato ukuntu bimeze nibo bakurusha n'abahereretse oya nibo bato mugabo sindashobora kumenya ko abahereretse baramugani bo n'abakabiri n'abakabiri ya kabiri
bakubwiye donc hariho chance natwe turonka amahasa uzi ko ufise inda bakaca bakubwira ati ufise abana babiri mu nda Bon, duze microphone gato uretse ikintu kimwe nababwira je nibaza ko ico kibazo leta bajije ngo uzi ko ufise inda ngo bagaca kugira ko ufise abana babiri mu nda nibaza ko mwobifatiriye urundi munsi kubera yuko birebire yo ni ntahe nzo gutumira muri my journey ni ntahe ndende gatoya ko arabaye deja emotionnel nzo gutumira muri emission yawe wenyine urazi kuri ico bamuvugira ngo ndavuga ko wabaye emotionnel nkawe muvugira ico navuga kuri iki en fait abana biwe ko baronka aho ravuga ngo nabana biwanje nubwo ntabavyaye twatagize ko je ndibuka ambwira ko ijambere bambwiye ko afise inda ari enceinte mugabo aja gupimisha basha hari igihe upimisha kwa muganga ugasanga bakoresha ngo usinda y'umukobwa ufise inda y'umuhungu rero we ijambere baramubwiye hamwe ko afise inda y'umwana umwe ahandi naho agiye bamubwiye ko afise amahasa mugabo ari mu matrompe ahubwo umunsi wa mbere babona ko mfise inda bambwiye ko mfise inda yebo ntiyagiye aho yategerezwa hama babona umwe urabona iyindi iri muri trompe egal ko bakura bakakubaga hama ndibuka uwo munsi c'était dimanche umugabo wanje akorera ruguru yagira aje ku kazi mugabo tumanza gucana kwa muganga muri Bumrek hama acaragenda ku kazi ruguru nari kumwe nawe na mabwe wanje bacaravuga yuko iyo umuntu afise inda iri muri trompe nta ryamenda navyumvise mabwe aransigurira ati irababaza cane ko tubibonye kare ifo ko bayikurayo ndavuga ati no ndamutelefone umugabo wanje ashitse ruguru ndamubwira ati no ifo ko bayikurayo ngo bakura inda oya canja entre uwo muganga nagiye ko siwe yarasanzwe ankurikirana ku mwana wa mbere ndavuga ati reka nje ku muganga yankurikiranye canja ku muganga akora muri maison médicale niwe yaciye ambwira ko inda ifo ko bayikurayo acara mu rwandiko nyene arampa ordonnance genda ibiki canshira wa muganga yahora ankurikirana ndamwereka raba ivyo bambwiye kwa muganga vyagenzwe nuku acambwira reka dupime we wapimye cavuga ati ndinde kugiye kugira enceinte t'es pas enceinte ah bon umwe ngo irafise inda ima trompe uwundi ntandufise acavuga ati rero pour être sûr genda unkoreshe examen yitwa beta HCG ikorerwa laboratoire imbere ya KCB ndagenda bayipimye bacatora positif donc ni examen akorera mu maraso baraba mu maraso bacatora positif quand est enceinte bacambira ati genda umare 2 semaines ufata imiti après 2 semaines zocuza tubage dukureyo novuga ni heureusement muri iyo 2 semaines yacihera ngwaye malaria cinja mu bitaro aho nyene nta miti wafashe oya naciye ngwara malaria cinja mu bitaro ngwaye malaria nja mu bitaro ndakira nkize ndasura ndi ha 2 semaines ya hope urumva za 2 semaines sinagiye kuyo rendez-vous camara ukwezi après un mois niho naja kwa muganga baca basanga inda yaragiye aho yategezwa kibanza citse mugabo acabona ko hari mu mwana umwe naho rero hari mu mwana umwe okay ndasura ndataha après rero ngiye kwa muganga baca basanga afise inda y'amahasi ndavuga ati no iyi ni filme ibi ni biki ni filme vrai Jero karabimbwira naguma ndambwira nti nibo we ntiwarabishe ce ntiwumvise ivyo bakubwiye ko sinavyumva kumva umuherekeza wabivuga nawe uvyumva vyumvi urumva sinavyumva ufite ni version dine hamwe iri muri trompe ahandi ntandufise ahandi ufise umwana umwe ahandi amahasa oya hariyo n'iyindi bamubwiye yuko afise amahasa mugabo sexe ziri different umukobwa n'umuhungu Jesus Christ none ni ivyuma vyapfa nubiri waguma wihinduranya munda ni kure n'amabanga y'Imana n'abadabivuga munda ni yindi si sabaganga bose ni barashika ozi jindibuka ko mvyera umuhungu wanje bambwiye ko nzovyera umukobwa namenye asigaje insomene ko ari umuhungu ngirisha ama ecographe agera kuri atatu bazinduka divye usikaje insomene kuvyara insomene kuvyara niho guhinduza impuzu rero nabikujye abavyeyi tuguru duhuzu twa bleu wari waguze rose canja guhinduza ama bleu kudinza kura agira yoga mu base ya canke hari ibitangaza Imana ikora Imana igahindura sexe mu nda umwana ataravuka
cyangwa ugasanga n'ivyuma sinzi ivyo sinzi ngo abahungu kenshi ngo barinyegeza ugasanga ngo nibwo ndiko ndibwira nk'umuvyeyi afise umwana w'umuhungu mu nda ashaka umukobwa arashaka gusanga Imana ikamuhindura ikamuha umuhungu. urakoze cyane gutuma ubwenge bwacu butakara. Ega niko n'ibyo byabaye kuri G bikora ico gihe jewe vraiment nayo shaka umukobwa. warabwiye Imana ko ushaka umukobwa? Yaramunejereje 9 mois mu mutima iramunejereje umuhungu. Imana ibidukwiriye apana ibyo dushaka ibidukwiriye. Okay, Elodie kuri itsubwa mganiro cisanzuye. Elodie n'umugenzi wiwe. Wow, biragira ubugenzi bwanyu. Ndase gutwagoka ku Deja twumvise muri aba mama mwese. Umwe atwaye indonda wayitwaye tunamaze kumva histoire deje. Muga tukeneye kumenya before mutaraba abagenzi. Byagenze gute? Mwahuye gute? Mwabyisanzemwo mwarakuranye muri famille? Turanye ku mataye. Canke caje ne basiko baturanye amataye. Ducire ku mayange. En fait, Gigi ngene twahuye c'était 2008 ahubwo 2008 myaka 10 2008 16 ans. Ico gihe twiga primaire ndibuka yuko Gigi yaraje kwiga kwishura aho niga muri 6e yari mu bihe jewe deja kwanza bibi niho nari nkibura umuvyeyi mama nahise abagenzi banje mugabo Gigi nawe caraza ku ishuri ico gihe nye numva abana muri primaire 6e numva nta bwenge muba muragira bari bw'abagenzi nyene baho ariko catu abagenzi aho twatandese undi mugenzi twicarana nene no twakunda kwicarana kuva mu wa gatatu mugenzi hama rero catu Giselle araza mugabo hari amakarakter twadusangiye yo kwigira abahungu uyaje mbona umuntu aje ari terkejeyo ko ndi nawe c'était yari mu musulmane n'umukobwa candumva rero yuhonda sinzi hariho n'abandi bagenzi muga twari dufise baila ba mamishu n'abandi ba perlita urumva perlita ntiga hajya twage kumenya hama après turaba bagenzi iki uyu ko yari n'umunyagihanga yavuye igihanga aje kwa onkle wiwe aje kwigena turaba bagenzi turamenya cyane hamaca tuja 7e mugaca turatandukana nga ingene twagiye kwa bagenzi urane y'abantu batandukanye ku ishuri mwiganye umwaka ubugenzi ni bubandanye yaba mu Kinindo nanje ba mu Kibenga katusanga rero turarabana cyane ico gihe 7e urumva ko yaceje kwiga handi nanje ni gahandi 8e aje kwiga handi nanje kwiga handi rero ingene twasuye guhura 8e twese twarayobewe jewe ndamusanga aho ku ishuri yiga kuri Lumière ndamusanzeyo turigana abantu bazi uwo mwaka vraiment iryo shuri Lumière ryari rikunzwe kandi ryari hari hakashusha ico gihe turigana dusanga tugwanye ko nako muri secondaire bicarana bivanye n'amazina nawe yitwa Dushime nanje dukundane ca turicarana aho rero twicaranye umva naho ntivyari bwaduheremo twese bimwe byo kuvuga ngo kwigira abahungu iki twarakundana bimwe by'abantu apana kuvuga ngo twarakundana ku buryo impanda mwibutsa scene za 8e zacu Buke ko ari abantu bayamatwe no gutobora ha mu munsi tutanguye kuvuga ngo twigira abakobwa hari abagenzi babidushiramwo iki umunsi umwe ndamubwiza na mpimire kuri wewe ko jewe ndibuka ko papa ntiyavyemera ko twitoboza ca ndamutobora twahita wibuke ko ntaboye gutwika umwe ko twigira abahungu kwambara amaherena abiri je nari ntaboye gutwika umwe gusa mwatebonanye gutwika namaze igihe twambwira ngo hari amagrife agera kwambara iherena hamaze mwe babisa neza ca ndamutobora ngira ndaganire niho baciye bavuga ati kamaye muhira ati basi tobora ukundi wamaze kigana gutoboye gutwika umwe igihe kinini kuko naraganiye ari nko muri juin ngira natoboye ngira nko muri janvier bacavuga ati tobora ukundi gutwi mwambara amajipo ku ishuri yari niga mwambara amajipo ku ishuri uwo mwanya wigira abahungu twari oblige démarche nico bakunda kudutukirako jewe ndashaka ko nahejeje secondaire ntambaye isanda nukuri kwambaye isanda ndiko ndavyiguka sinigeze nibona nambaye isanda ku ishuri baba mu birato vy'ubwayi ibirato vy'ubwayi amaponche iki
ico gihe rero ndibuka yuko Gisele yacabura papa wiwe niho ubugenzi bwacu bwagiye gukomera entre ako kantu naje ndagafise mu mutwe nibaza kutakibuka reka twumve ingene ukavuga bandanye oya cyangwa ashaka kuza kuvuga ko je ndibuka yuko abuze papa wiwe twara abagenzi twaduse iyo groupe cyane mugabo ubugenzi bwacu bwari jewe nawe n'undi yitwa Perlita hama na Ange na Babriye twasanga rero ico gihe baca baratwimoroza umugenzi wawe papa wawe hama baca bavuga ngo hategezwa kugenda doyen guhamba ngo nimuzogenda umwana azogenda bazomukura amanota turavuga sa gukugwa badutweka 45 points amanota batanga excellence je sais pas yego ko twanse kora wagiye batukubujije mugaje ndiyumvira Gisele twicarana kubera ko Gisele yarambwira ibintu vyinshi vyiwa hari ndawubwire hari umuntu iyo umuntu akugurukiye akaza akubwira usanga wamukunze cyane yambwira ibintu vyiwabo hama jewe Gisele ndamubwiye yuko akambwiye ko anyiyumvamo ukuntu ntafise mama urumva hama mugakaza no muhira akambwiye ati shailo tumwe murase chance iki gico getwa ingene twaye tubana na papa tufyina iki muga rero ico gihe yabuze papa wiwe numvise umengo yo Gisele abuze umuvyeyi nawe ndabuze nanje ndabuze papa wanje ico gihe rero kumva ko ntoja kumuhamba ndabwiye ba Perlita n'abandi tisa byo turavyemera ca tuja muri direction usaba baratwanka gati ahubwo zokora 60 nimwagenda tavuga sa Gisele numva yari muri mukiriyo ntavyo neki je ca ndabwira kandi rero ica kigako abanyagihanga bari benshi aba genre aba directeur aba namwe na représentante légale chose gurira ndabwira babwa ngo ya sobwa ngo twaye mu bibazi mugaca ndavuga jewe ndashobora gufata iyo risque nzogenda bacha tubona rero asha gusezera no mu misa bose abagenzi banje bose uzogenda ego jewe nzogenda bose abagenzi bati rero tuzoja tuja mu misa gusezera twambaye n'ama uniforme ndi uko mu directeur ico gihe turabana igitsu no mu préféré turi cyavuga ati umu EPSO ni herari quand même no professeur yatwigisha monsieur Gilbert na encadreur na même directeur bakaturaba bari bazi ko haza kugenda ntozenya doye gusa baraje kwanza ko mu banyeshuri twigana agenda na doye nico gihe rero twebwe turavuga ntacu jena bakanatubwira bande binyegeza ngo ntibaguma tubona ngo ati twagiye twambaye uniforme kugira du présente umunyeshuri twigana ko iki twinyegeza tugende tuzovyasima imanota tuzoyasinyira jena nabo ndanababwira honyene naco nayo bazodukura ariko bukeye kandi twararyohewe igihe ico gihe iwabo twaramubaye hafi ku buryo Gisele navyibagira ahubwo ingene yatwita ahubwo ati yaravyibagiye umwanya ndibuka ko yambwiye ati sha mwakoze ahantu yagiye kubabarira cane hari dusuye ku ishuri akaca mva duhamagaye muri direction abagiye ngo nimusinye ngaha mu kugwe za 45 yaragiye arashwara na directeur arambwira ati ntagira umunyeshuri ukura numwe fata ayiwabo yose muyakurejeyo ndamubwira Gigi reka ntaco ndibuka ko nawe bamukuye n'amanota kubera ko ngo aburinde oya ahubwo baci bamarenvoi entre umwana wo kwa nyene ishuri entre baci bama naciye ngira ndamubwira ati monsieur le directeur ntibikunda yakureje ngo uriko urashaka isoni ndavuga ati oya mugawe manota nushaka kuyabakura d'abord yari karabarenga kandi nahari vraiment avyumve ico kintu carambabaje cyane nta kuntu bitubaba nta muntu tubabazi sishaka kubihisha yarabakuye amanota basavye uruhusha acaba hari akantu foko yibagiye yababwiye ati genda musaba uruhusha abavyeyi batwandikire mu makarne bemere ko babahaye uruhusha baraze amakarne yanditseko directeur acarabankira ivyo batumye babikoze ibaze baca baraza muri enterrement bari 4 umwe yitwa Brille Perlita Ange Nari n'uyu baca baraza dushitse ku ishuri sinanagandaye vraiment byari vyampezemo je naratonze ku ishuri vraiment ndaza ari vendredi nza numva ngo babakuru bagatsa babakuru amanota tweko twiga anglais vraiment yabonye sohoka candagira no muri direction namubwira monsieur le directeur ntibikunda
bikunda ko bakura amanota kubera yakurejeho ntibasavye uruhusha abavyeyi sivyo mwari mwabatumiye ntibabikoze acambwira ngo urashize ko isoni ngo ndaguhaye ahantu nta problème ca ndagira ndatora isakoshi ca ndataha ndibuka ico gihe yatashararira natwe dusigaye muri direction tuko turasinyira y'amanota mais entre temps wari umunsi umwana wa nyene iryo shuri ko nabanyagira turazinanye nawe niwe yasohotse irya mbere Giselle ataje ntidusubira kwiga donc abana baca baratera induru baca barasohoka cica ndagenda ewanshike ku monkre ati sa bagwaye renvo ego umwana yabuze umuvyeyi muri indwi nyene aracagandara ntimuragya na revete de parcelle nta n'umutima yari afise mu directeur tugende hahatswe nawe nta muzi n'igiko mbabarira hahatswe kuza toute la famille uramuzi bya vrai mushavumunzi oya quand même ariyumva nawe nyene yashaka zondondera n'ibisanzwe nzokwisigwa nibaza ko atana no ngo n'ubukoko acaraza abavyeyi baje quand même barashavuye bacavuga ati no monsieur le directeur niwe ubikoze usanze uzi abavyeyi biwe uri nk'inshuti yiwe atego abacavuga ati okay twere ntidukeneye ko tuvugana dushaka représentante légale ubu baserukira imbere y'amategeko représentante araza avuga ati ivyo bintu vraiment ntibibaho ntibikorwa umwana aje mu ishure tubandanya amanota heureusement ntayo babakuye quand même iyo mba egoiste nkavuga ati reka wagize ko haje abantu badashobora ati ni sacrifice kuba baraje ubuzima byagenze neza amanota ntayo babaye bakiye bakura vraiment ndibuka yuko nimba ntavyo musanga mu wakangahe mwabigira ivyo muri weekend yego vraiment mwabandanje kwiga shuri nyene oya jewe nije naciye narabandanije ndaheza mugabo urumva deja je naciye mvaho kubera vraiment sinico hari ikibazo c'ijipo tw'amadofa bon batwobrije kwambara amajipo gera ha fofu nakambara igera oya deja sinakundi jipo hama kwambara ijipo kagikanega nkama ntiko nkugwa amanota kwera ijipo ndambwiye Giselle havuma bayindataje kandi amanota ndafise Giselle ambwiye ati kubera iki ndambwiye ati oya ndahinduye ishuri ngo buzima bwo nafise ijipo zibiri shitse nkaze ndambara ijipo yafata mu ishuri akambara ijipo asohotse agatara yambara ipantaro yarabigenda sinakunda ijipo vraiment kare yiga kuri CPB iwacu hariyaho inge gato yari kugira ingorane wagenda wambaye ijipo kw'ishuri agace yikura yari ahantu ku mutayeri impande y'ishuri kugira utaye wambaye nambaye ipantaro naca ndayitana mbere ko ninjira mu ishuri nkaca ngira ko sinkakunda umuntu amubona nambaye ijipo ni kuri kimara barakuruhishije ndagushikira ko waravuye ndavuze umwaka uraheze kange you struggle ugenda kurondera ahantu wambaye amapantaro yego mugabo yashitseho naho handi ndibuka ko ibintu by'ubukobwa aho niho byace bitangwa kuza ngene ko ndamvuye iruhande ca ndatangwa rero no kubikunda muratandukanye byabandanyijwe nyene cyane rero iyo abagenzi batandukanye ndibuka mubona ko muri ubona ko ari umugenzi vya vrai Giselle yaragumye aza kundaba mu mamanza surtout urabona ko nemaze kuba nko muri famille wawe hari n'abantu bari bazi ko ngatuvukana cyangwa umunyagihanga benshi hariyo n'abazi nuko turabakuze ko benshi bamavuga ngo murasa rero ca tuguma turuko nabo bagenzi tuvugana ari amamanza ugasanga turahanye ama programme nuko kugeza nyene ubu tugere twese novuga kuti mu bigere okay hari ikibazo dukunda kubaza nkaje n'umugenzi wanje iyo abagenzi bakiri bato ntibagira ibintu bapfa kora ko nta buzaba bukuruhishije ubukigi wanyu bakiguha amara y'umuzu ntubaragira ingorane z'abakopera n'abakopine z'abagabo n'abaki ntubaragira ingorane z'abantu bakuvuga nabi mwebwe umukiri bato byaremeze gute hoho nta bintu mwapfa siri umukiri bato canke byarahaba mukarongo ukuntu musubirana mumaze gukora byaciye bigenda gute je d'après ivyo nibuka ntitwigeze dushwana n'umunsi wari gushika nino saha gusa irodi nyene hari vyinshi bibagiye bon quand même murabizi neza iyo baravuga ngo umugenzi umubona mu mahigwe no mu marusha mugabo nagomba kubwire iyo ugize amarusha donc iyo surtout iyo ubuze bon jewe muri 8e sinabwaje muri enterrement sinanzi ko umuntu ashobora gupfa akagenda nyene ntuswe kumubona mbona mama wanje papa wanje arapfuye
yapfuye mbona abantu baranshitse d'abord twari abana naje ubwanje sinijana muri ville twari abana twari tukiri batoya mbona barafashe ibirometero baraje kuri enterrement no kugandara kuko je narazi gusha umugaleza après-midi urabona ni hafi twaraja kugandara bakamba hafi guhera ico gihe antuka abo bantu mwumva ko baje muri enterrement n'ubu turacara abagenzi ntuseme ngo n'abagenzi bo ku mutima gushika n'ubu biracari ku mutwe hama Elodie ntiya sinovuga ngo quand même hariyo akabirya yagiye arakora novuga ko umuntu atamufise ko ubugenzi vraiment sinzi n'ukuri arahomba tumugutware none oya ntibikunda ntivyokunda Elodie ni umugenzi wanje ni umusore wanje ni mama w'abana banje ndibaza ko ntahariyonderera Elodie twarize turaheza amashure hama araja muri Kenya ndaja muri universite hama nari fiancé abizi haragira ko ngira mariage muri 2020 ndamutelefona fofo nzogira mariage aravyifuza yaranavyifuza ndamubwira ati bishobotse kaza wa marraine mugabo ntivyakunze ko yarafise ibintu ariko arakora bitamu permeta yuko yosiga ngo ashobore kuza mu rubanza ntiyaje mu rubanza rwanje Elodie mugabo biga vy'ama bride shower ndaziko yarunguka amahera hama ashitsina mu Burundi ifire ya mbere yayifatiye iwanje asanga sinkiba naho nagiye mariage ari muri 9 mba mu Ngagara araza muhira turasangira ashitse ndi mu Kiririsi wa mwanya yuko tuja gusangira hanze ndiriki Elodie soit ansange munsi ntivyakunda umwana wanje mukuru vraiment yararira cane yaragorana ntivyakunda ko mbuja n'ukuri mugabo wumve ko yaravuga ati Gigi nawe urakeneye kuva mu nzu reguvyaye ubuzima burabandanya Gigi sinkeneye kukubona wacupi ewan ugume wambara neza ugume utogose ewan arambwira uravyumva akava mu kibenga ati ngo uve mu nzu urabona mu kibenga vraiment aho hari no mu Ngagara mikati ni kure vraiment mu Ngagara uravyumva akaza ati kikihora kumbuye inyama ngo ndakwereke niyo muntu yantwaye muri agro hana aho nari ngo tugende uginyama zige uro akambwira ati urasikumbuye kubera yuko ntukiva mu nzwe bavye zige ubusiko zihazi wocu mbwira agaca genda Elodie birabandanya gaca ndasaminda umubebe wanje afite 3 mois wumve ko iyo nda yasamiye mu kiriri iyo nda kuva dayitwara yarayitwaye mwarayitwara yumvise ko mfise amahasa ufise amahasa yakorera ngaho impande ya Kotebu kwijya nirema ijya radio FM kuri iteka urumva ntivyakunda kenshi ko atahadace murakunda akaza akamperekeza kwa muganga ndibuka aje hari ikibazo mwavuze nari ndabizi ko tuhava tugishika ko amahasa aragoye aragize iki umunsi aje mfise rendez-vous kwa muganga umugabo wanje yari ngaho umugabo wanje abonye Elodie aba yumva ko ateka Elodie ntari ngani mujane je sinigwa ndaza turagenda na Elodie tugiye baca basanga ndafise ikibazo bisaba ko nja mu bitaro d'urgence ndaye kuri 7 mois donc ivyo bitanonjamo kandi bambwira ko nzobivamwe ariko mvyaye niko vyagenze meza biri mu bitaro turapanika urabona hari igihe mu nzu usanga mufise amahera nuko murakoresha ibiki Elodie ntiyaravye yateruye amahera yose afise tugenda kwa muganga n'abatoya biwe bose yo bari yaraha telefone jizeragiye mu bitaro bose bace baza muri iryo joro gigiye uravyibuka ko yagumaye kwa kondomu docteur yagira iki baca baraza tuja kwa muganga Elodie ntiyaravye ngo afise abana urabona Elodie nawe ni mukuru afise ibimugoye agize iki ntiyaravye ati ejo muhira barashaka kufena raso yateruriye rimwe aratanga bikenewe vyose bwa mbere vya urgence birakogwa Elodie yakora muri iteka mugana ngo ndabwiye ko yaciye yimuka muri hôpital militaire mwumve ko Elodie yarara mu bitaro akarara mu bitaro
akava mu bitaro aja kwiradiyo akava mu bitaro aza ngaho Elodie bakamubwira ati fofo genda ntaryama ndibuka rimwe yarigeze gutaha wari uremvye oya muri meeting ni bakuntu bababwira ko oya ndavuga Elodie kugira twumve ubwo kukuntu yaruha mu bitaro yararusiga mu bitaro wenyesha naho bawigize naho Elodie atashe ku munota Gigi umeze gute Gigi itaba none gajiri nk'utitavye telefone vraiment wibaze ko mu mutima ca rega Gigi umutima ca wanga rega cambona mengo ware ndagusaba ntusho ku munota agaca ko mbona yameze gute so yabona nakazi karaheze agacaza naka video Musi umwe nzokabereka ariko aratamba mpejeje kuvyara hama Elodie yarakoze ibintu toute ma famille de mon côté na famille y'umugabo ma belle famille gushika ino saha Irabariza mabwo wanje arakunda Elodie cyane yaratubereye umugisha yaratubereye inshuti sumugenzi tout simplement mane shimwe ko nambaye amarori naho ndira ntimubibona urumva Elodie yangwaje ayo mezi yose abana banje bamaze gutaha bimwe bavuga ngo amahasa aragoye ntivyabaye bisanzwe yaragwaraguritse cyane antwa nta 2 semaines zahera twe tutagiye mu bitaro yagwarira rimwe umwe arizi undi yabarizi umwe agwaye undi yabagwaye Elodie yabari ngaho Elodie tutashe yagumaza koza abana gushika nino sa rero urumva stress y'amahasa agacambye ati Gigi ndaje kandi ndafise imodoka haguruka va mwiyonze tora umwana mutoya akadutwara urumva arabizi ko mba ndushe uwo mwana wanje akubagana gabasha uyu bariruka baka nubu umubwiye piscine abona ni fofo mama piscine fofo mama imodoka fofo donc yaramwigishije ibintu akamwana akamubwira ati ukagora ndagukubita akagira donc aramurera agati Gigi jewe ngiye kwicarana na Gigi hari ahantu hari nko kiryoshe fofo arabizi ko nicaye arabizi ko ntakora Gigi nofise ikibazo cya fata taxi none ama imodoka zabuze fata taxi fofo nta mahera afise none harana gusavye fata taxi uzi ega nka fata taxi ugasangira naziwe taxi zubu ukazondaje akavuga ati imico ushaka nuriye bok cyane ushaka gahenken kanyu ushaka karefa Gigi nywa karefu Gigi akampropose donc ari kintu nyine uba mvuga ko kizimvye buri kura inywa kanywa Gigi iyi nkoko rero tuyigize gutya na gutya reka bakugirira iki Gigi bage donc impuzu nziza bati Gigi ndafise impuzu ni nziza je mbona yo kubera sindakone coce nakubona usohotse yanze utisize crayon numva il faut ko abantu bagomba kubona uri classe naho udakora il faut kuguma uri clean il faut kugira iki urumva ibintu bon nararyohewe wanashima mbwiye iki kiganiro numvise ngiye ndavuga ati kamwe ndaronsa aho mvugira ibintu bya Elodie byo kumushimira ndaronsa aho nshobora kumushimira hama umugabo wanje ni umuntu nyene urabona abantu b'abagabo ingene bimereye mugabo kuri bateme y'abana sinena namubwiye ntijambo zoshimire Elodie canke iki mugabo jewe ku bwanje nari nateguye kado ko ntegezwa kumuha kado umunsi w'abana batizwa kuko n'abana biwe abantu bose bavuga ati barya abana ba Elodie hama nzarumva arabivuze mu ijambo ndamubwira ati mani uramvuga ibintu none abari kokoneza uramvuga ibintu hama nanje ndakira ijambo ndamushimira mugabo umushinga nawe wanje yaravuze ati ntitubone ukungere tumushimira antuka sindigera mbona ikintu icyo nokora kugira ngo ndamusatisfaise basi ndamwishure ku byo yoba yarankoreye kandi nubakiriko ko kanya ndose ko kugushimira ubu turacari kumwe anniversaire y'abana mengo ni umwana wiwe abayaje akadepansa amahera atagira uko angana avuga ati Gigi no abantu banywe kiraza ko abantu baducisha mu jisho abantu bagenda baducisha mu jisho oya ntibikunda umuntu wese niba muhicanyo avuga ati niba konsema hama baraza kuduharurira turaba kumwe tubigenza donc twemere tugideni n'umugenzi dufite ikibazo kuri Elodie nimba ntaguciriyemo sorry Elodie au fait
Jiji aratubwiye wewe ingene bimeze kuri we nanje ngene kumenya uwo mutima ni kuri Jiji gusa canke ni kusanzwe umeze urumva uramwiyumvamo gusumba abandi kwe kubikora kuko twese abagenzi turabafise mbwa umwe wese afise ikibanza ciwe wewe kuri Jiji mukompaye n'abandi bagenzi ubikorera bose canke ni Jiji gusa kuko urumva kuri extra vraiment en fait jewe kenshi niho umugabo nakunda kumbwira ngo urabona ngo urabadesi n'abagenzi cyane je umbereye umugenzi ndakubera umugenzi vraiment kandi ntigirisha niyo umbwiye je ndazi ko umbwiye ikibazo cawe uri kurarira sanga je ndakunda kurira sanga narize ndagifata nk'icanje hari nigenda nakubwiye okay dufate 3 jours tugire jeune ndazi gufasha aho umenjewe nkumva kumengo ndababaye kubera ko jewe nabamvuga ndakunda abagenzi ariko nuko kenshi namana bayideshe usanga bo nibambereye abagenzi benshi kandi udebukirwa mwasi ndebukirwa nibaza ko wamaho uvyiteze ivyo nabanda vyiteze ubu namaze kuvyakira urumva ubu nasanze navuze ati no tugezemwe abantu ahubwo niko ameze igitandukaniye kuri Jiji niko yemeye kumbera umugenzi Jiji si n'umugenzi yavuze kuri kote yanje hariho umuntu ashobora kuba atoguha amahera ariko akaguha agaciro umva ko karemereye kagusengera kakuyagisha Jiji sinzi ego namwe yumvisemwo kuva kera muga nubu arabizi yuko ni wa muntu umwana wanje agwaye mwijoro canke jewe ngwaye niwe mbwira mu gatondo tuba turera urumva samahera ama canke iki ari ku mwanya ni wa muntu ndibuka narigeze kumubwira igihe ngwaye ngiye mu bitaro ndambwiye Jiji tugiye mu bitaro turiko turagira turondera chambre gigace ja kuzana amashuka muhira ngo yego namaze reke acarazana nijoro hama ico gihe yarafise inda y'amahasa je nagiye mu bitaro kubera estoma ndakubwiye urazi umuntu asinda y'amahasa n'ingende me ninda y'umwana umwirareme yatonda aho kwa muganga akagira iki urumva akandaba nkamuraba ingene aremerewe umwe wese agasanga ariko yita ku mutwaro w'uwundi moza Jiji gute icyambwe ngo ahubwo wewe ngo maniyumvira ingene uri mu bitaro iki akanaza akambwiye fofo fungura basi hari ibintu Jiji niya nambwiye wewe ariko aransaba ibintu usanga navyemeye urumva cyangwa akambwiye nk'ikintu hama n'ikindi naco hari igihe umuntu aca mu bintu vy'ibibazo iki conseil ziwe namasanga ziri direct ntazi kumbwira ngo yahaza oya ngo ndazi ko ibi vyashitse ngo muga kubera iki ngo ndabizi ko ibi hama ikindi naco hari umuntu ashaka kukwemeza toujours kubwira ko ushoboye Jiji meze nk'umugabo wanje mise sambye ati urashoboye nkashonda mwaje ibintu vraiment wapi ntiriko ambwira ngo wapi kubera kandi vyari ivyawe urumva bo uriyiza nkumva ingene ahubwo bangarukanije muri cacizera rero nkaca mvuga ati umuntu nk'uyu mba ndamukeneye ni ikintu ca mbere ikindi kintu nshima kuri Jiji ntuzomvuge nabi yumva umugenzi mu bisanzwe ni wawe ndashobora kukugwanirira ahantu yumvise naho uri mu mafuti naho Jiji bamvu naho wari kuvuga vyo akumva ko acishije mu kanwa Elodie nicara turashwana mu kirundi yo gushwanira canke ko deja hari nuze hari ahantu yesh murama akavuga ati azi Jiji ngere ariko arakuvuga hari nawe duhura uko cyo ngo umugenzi wa Giselle atavye narinzi nisho kucyana Giselle amasabe atavuga Elodie rero nka kinumva umengo umuntu gute nshaka kumutakaza rero mu bibi vyiwe cyangwa mu kintu yobagize aranabizi Jiji nabi wabo hari n'ibintu bashaka kumbwira ngo bwira Giselle nije nshaka kumurunda nkambwe kandi ugasanga yacumbise ico kintu meme n'umugabo wanje antuka aja kuri Elodie naho yoba ashaka kugira avuga ati Elodie vraiment n'umuntu naho bariko aravuga yivugira make muga Elodie avuza Elodie n'umuntu top ko urumva je deja Giselle aranzi je ndi direct nubwo uri umugenzi nico abagenzi benshi dupfa uri umugenzi ndakubwiza ukuri uri mu makosa ndakubwira amakosa yawe ntibyo gupendereye sindakubwira nawe arabizi kandi unashavuje ngenda direct ndabikubwira rero tugiye kubira muri kino gihe abantu badakunda ko umuntu ababwira ababwiza ukuri cyangwa umubwira ukuri hari ababiduha hari n'umuntu ashaka kuza kubwira ngo urazi ko naka akakubwira ariko avuga uyundi ko azi ko umugenzi wiwe
ayamani mugabo canda kubwira waho nyene rero ukasanga rero wangu ujya nawe ibi nibi uyu unye ace yihotora akamwita uretse kwambwije ukuri arabizi niyo twicaranye je nawe ntidushobora kwicara ngo tuvuge amandi bantu ni je nawe histoire zacu hari niyo muntu wa mbere apaho nyuma dushobora kuvugana kuri kora umwanya munini kandi ata muntu twavutse mwe ntimwamubuza ibibazo canke ingana mufite mushaka kubwira namukanze kuvuganira hari n'igihe ashobora kumubwira ati Gigi ubu nta mahera dufise ariko ejo tuzoyaronka ngo gutega Elodie gaca muvuga imitwe kenshi nyita fofo kwa bashwanye gute fofo dushobora ko tuzoyaronka urumva hamaca mbwira nkamubwira twumva nk'ahantu akamubwira ati fofo hajya ahantu twari kuja ariko nta kwereka tutojaye ata mahera dufise kandi naje ntayo fise nawe ntayafise ni kubera uko umuntu arayiswa vyuka rero urumva akaca ngo ndawukunda icizere ca ingene umfate twasanze duhuje vyose asho kundemesheje wiyo na direct short leta jewe naho nabandi ko ndarengana uri kurarenganya umuntu ntibikunda ko ndengana kandi ndavuga niko nyigishije uyu dukunda kuvuga ngo je ndumubo rero naye nasanze nagafasha ndi direct ushatse urankunda udashatse ukareka ndakubwira hama nkirengani uri mubi uri mwiza mwiza ntabyo kuja hagati n'hagati ego biratesa n'ikarite kandi yowe hari abantu batazi kubona umugenzi nyakuri batubwira umuntu kuri ugasanga murabagenzi mumaranye imyaka ijana umugenzi wari mu makosa ngo ivyo bintu bikubereye ashatse agahinduka adashatse urabona urashobora kuvuga ati nk'ubu fofo ndamubonye ni exemple dufate fofo ni umukobwa kumagenda ndazi avuga isako avuga nakibi nibi si vyiza wowe ntuzi ibintu vyo ushobora gukora utiri uravuga abandi bantu umuntu wese afise uko ameze petete inyifato yiwanje we uraje barateza baratomboranye nikunda mugabo ntugenda urambuga canke ngo naka ni mubi uri mubi ntabwo bafise afise ubwiza udakunda hari abantu bari different ugasanga bamaranye imyaka myinshi barabagenzi agatinya kubwira umugenzi wiwe ati umvirize ndabatera blague iki kintu urabona ko udekonye kubera atinya kumubabaza ako wovuga ati je ndakikubwira ubugende bushaka bugahera hakaba hari abandi bace batinya ko ubwo bugenzi bushaka ndibuka ko igeze mu maranye ico gihe cose harimo hypocrisie kibaza ngo urankunda kibaza ngo ivyo nkora byose ni vyiza biranye gurusha waraye ivyo bintu bitavuze n'ivyo ndabaye abantu harego ndabizi ko afumaje kuvuga amadefo yo kundi muntu akayamubwira we kura ko ni naza nkakubwira ati Elodie none ntubona ko hajya vraiment badekonye hajya vraiment bako bakugiza ukuri nimba baragukubisaho kubitiye ukuri nimba barakwirukanye ukazi bakuranye byari byo ugasanga genre ni nakubwiza ukuri hamaca mpebe ugenzi uca buhera canke hari n'igihe hari igihe bari impuhwe ugasanga yimubwira aravyakira nabi ugasanga ko ndamubwira reka ndeke kwimubwira hajya umwishe mugabo urikura mwica kuyo defo ntazomenya ko afise iyo defo Oriyo wowe kugura umugenzi we no vyakora kumenya n'uburyo bimubwiramwo ugati n'umuntu abimbwiye nta nyanka aho akeneye ngo datinya face to face jewe nandika message kandi vyaheze kuko simba shaka kusiga inyama uri kuranda tubonane je nandika message vraiment uyu niyo ndamubwiye nti Gigi ndakeneye tubonane aca hamagara tabazi ko hariho agence ikibazo abaye ubwoba basimbwira biki oya faut comparer y'abagore irateye ubwoba faut comparer agiye ngo ngomba nambare umugenzi wanje ubwivyo bintu cha tubonane umugenzi yanyatika ngo tubonane hari kintu ushaka kubwira jewe mvuga nahagurutse uri hendaje ubunyene n'uyu nikagiye chatsi mvuga nahagurutse ndibuka nukuri je narakunda impunzi z'abahungu hariyo amakabutura y'amapoche bombe n'ibipira binini bindoka rero dutangura abona umwana ari karakura utangura kudevelopa nyene tu vois hama tuzabikomfort izi style ziko ziraturengera kwera ibi bitaye vyacu bisusuzi ugaca wambara nka ibitesa sinumva ko nkonveka vraiment kwa n'ubu vraiment iyo bishitse nkambara nk'ipantaro malheureusement niga kenshi bakora ipantaro indoka nka gatoya nko ku bisusu gacambara n'ishati gacambara nakaratu nyine parambari niki mudutere inkuru mumaze kugira potrine ngene byagenda mwatambuka neza warigegeza babe jewe deja uyu ndibuka ko mwira bankubita naba bagira gutya ngo gororoka ariko ndibuka nangwe honyeye kwemera guma ndi nkambara body nkambara n'isenga cambara iyo shati
amabere yanyegetse muga ndawubwire yuko uyu ndibuka sinzi ko bavyuka twarigeze kwicana bambwira Gigi ubwiza bw'umukobwa niki ndambwira Gigi urazi yuko umudamu mwiza ari uwitahura akagira akerekana akavuga ati jewe shifia yuko ndi ubu rero kubera ndibuka natangwe je ko tubalise bino bisusu na mpaka ataragira na mariage twaciye dusanga twese ahubwo tumaze kuba fia y'intoze ubu ni usanga mbya ngo ambara ikanzu ndashaka kumubwira nti mfise uru rubanza ko naho yoba ari urubanza rwo muri famille cyangwa famille mugabo cyangwa hehe Gigi ari muntu wa mbere bancaguza nkambwira ati umviriza muga rero uyu yarahatarishe cyane rero mugenzi ufise hatarishe ubu ndamufise niyo turi muhira dushaka gutwenga n'umpetitio ndase umpetitio akona kuvuga ko du telefone ya Gigi nk'uhambwira ni Gigi bazi ikintu ngo yo hari umusigetse kumbwira ko yandote nagiye hanze arambwira ivyo yahatse kumbwira n'ingene nambaye n'amasokisi ngarambaye arahaterisha ivyo bintu hamwe numva ko nkumbuye gutwenga basi iyo ndiko ndatera inkunda ndashamo agasosi basi nkashamo ibirungo nyene kugira ngo twenze abantu inkuru ryo reka hari igihe usanga uteye inkuru ugasanga ntitwenze niyo ndamubwiye nti Gigi ndashavuye Gigi ka ivyo tubifate yose yo hici none ngo mbengo kushava ngo ushaka kwigwaza estoma yawe urumva ndamubwira ati kwisi hari ibintu byinshi bigora abantu ukeneye kugora vesi ya 26 ans yes oya nukuri kwisi dufite ibintu byinshi tugabasha apani umwanya wo gushavura uriho uzoshavura fo ariko gushavura utavyitegura ugasanga ubaye oblige yo gushavura ibibazo nk'aho birondera birizana okay je mfise ikibazo nibaza ko je kumva ama histoire y'abantu bakunda batwana gatafite mu dusanga turiko turara atari twebwe biraba mugabo hariho abantu bako baraturaba badafisa abagenzi nkabo nkuko mwe mufitanya abagenzi kandi bakumva umengo je nta kibazo mfise je ni bon kazi ndakora nkataha nimba bifite umugabo ntibinakenewe ugasanga akakubwira ngo nta ntibikenewe ko ngira umugenzi ngira ubuzima bwanje jewe à mon avis ndizira neza ko umuntu wese arakeneye umugenzi même si ufise umugabo umubwira ibintu vyose urakeneye wa muntu atabakubwire kuri byose ego atakubwira ku byose bitesa uzosha no kurira amamuzi kaya gaciro akubwira ati yakurira bizogenda ukuntu ibibazo ushobora kubivamo me nikihe kintu mwubwira abo bantu badafite abagenzi parce que iyi mvino ngira ngo ushobore kwankuraje abantu kumva ko iyi si irabishuri wenyene urazi kuri cyaro kuravuga ga ozi yego urashaka kwa office n'umugabo akwitaho mengo kubera ko hajyanye hari umugabo niwe mugenzi wa mbere usanga kubera mugenzi wa mbere mugabo ubwire udafise wa muntu naho muyagutwe insolite ko mugabo nazo kwa hari gaje udashaka so wa mwanya wose ngenda gutenda hotel Black Gigi nagenda ubwiye ko amaze igihe atanyanzikira canta telefone turashwa hama dufate ni fotoje nkabona ya fotoje abana nkabona iyo poste ku wundi muntu atayihaye je ntayimuhaye turashwa arashavura akakumara badabizi kandi iyo foto ibaye cyane ndamuronkiye direct ugaturungikiye umugabo na erotic urumva arabizi kubera iki sinzi kandi twabisanzemo no gufuhiranira iki ko je ndibuka ki avant kijya gihe twari kumena wasintyana hari abagenzi banje usanga bafuhiri mugani nawe ugasanga nabo babifuye urumva Gigi akambwira none gute mbuze umwanya wewe cyane ndazi ko vyamubabaza ariko nanje nzi ko ndamubuze Gigi aho kuma ndamwica asiga inyama mu kirundi ndamaza mbe ubuzi ko ari nde yombwiye ko bataho bakomeye ubuzi ko rero ndagenda kubyire biraryoshe kubera yuko jewe nama numva ko mengo nduzuye ndafise umuntu ari hafi ku buryo nkuko yavuze je ngo no murerera ku buryo je nta hari nawe yonderera kubera ko uwo muntu à part ya relation umugore n'umugabo harakenewe wa wundi nawe akwakompanya mu bundi buzima bw'abadamu bw'abakobwa mushobora kuyaga vya bindi vyose urumva ashobora kubwira urazi ko ibi bimeze uko akungura ubwenge urumva kubera ko hari ivyo usanga Gigi nk'ubu ushaka kumubwira
akambwiye ati fofo nuko nakora iki nkambwiye ati uretse ibintu ibi ngo noshano bimenyera he muga arabimenya biciye kuri jewe urumva hama nanje hari ivyo kubera yuko yagize mariage ava yanje hari ivyo namenye biciye kuri ubu ugasanga rero hari two muri ko murigisha umuntu ntiyikwiza muri make nanje kwico kibazo oziya bajije jengize ico nakivuga umuntu wese ndamwakuhaje yuko yero nk'umugenzi umugenzi ni kirumara ego abagabo turabagira mugabo hari ivyo tutabwira abagabo hari ivyo tutayagabaga n'abagabo hari ivyo ubona ko ukeneye umugenzi ubiyagira mwicarane kugira muyage ozi un exemple typique nk'ubu jewe ndi ngaha dufati turabana uri umubanyi Greta turabana Elodie turabana ugasanga izi urubanza ugasanga nta mwana wa Elodie ntumiye nta mwana wawe zintumiye nta mwana wa Greta ntumiye ugasanga ndigunga donc umugenzi ni kirumara ozi urabizi ko ari umugenzi ashobora kukugira akamaro gusumvya muvukana cyane gose cyane gose urabizi ko ushobora kugira ikibazo muri uwo mwanya ukavuga ati je nari nkeneye umuntu ugasanga haserutse umugenzi cyane gose none udafite umugenzi ububaye gute udafite umugenzi ntacu umaze urabizi ko ushobora kugira agashit kavuga ati je ndakeneye amahera ugasanga abantu telefone bamuvuka mugabo telefone nka ugasanga arayaguhaye hari n'igihe hari igihe ushobora no kugira ikibazo bamuvukana akamenya ko agize ikibazo mugabo wa mugenzi ugasanga washitse imbere y'abandi bantu muvukana kandi bagukunda batakwanga mwamukundana ikintu cyose bagifise bokiguha mugabo ugasanga umugenzi niwe aserutse ubwa mbere umugenzi n'ikirumara donc umugenzi arakeneye umuntu utagira umugenzi urakeneye umugenzi umugabo ego n'umugabo ntakubera umugenzi muri byose umugabo si wo kuyaga n'ibijuju byari byo byose ibijuju voilà hari ibintu abagore bayaga hagati yabo hari abagabo mugabo ego mugabo hari gushoboka ivuga ikintu ugasanga we ntagitahuye kora ko si umugore ivyo bintu ntavyo yabaye ntashobora no kuguha impanuro yo kuba ko ntavyazi mugo ubwiye umugore mugenzi wawe ugasanga bawe biroroshe kwa gutahura ugati okay no kuvyagenze bigenze ukuntu biraza kugira neza kandi turetse n'ivyo umugabo munashaka kugira ico mufa uca ukibwira nde ninde wohanuze canke ko waryohewe genre yampaye agakado yambwiye amajambo aryoshe biraryoshe kugenda kubibwira umuntu jewe ndafise bakuru banje wanashima b'abadamu bane mugabo baransumba cyane ugasanga ari tuntu nyene ubona mengo woyaga n'umuntu mugabo ukavuga n'uwo muvukana mugabo ugasanga kubera kujya kuna gusaba ugatimana ubwo ntibaba babona mengo ndiko ndabwira ibijuju ubwo Elodie kubera tungana tugira iki ngati popo ibi nibi ugasanga mengo uragize amasoni yo kwibabwira cyane ngo fisinda ngo ndatefeye makuranye ngo ibi nibi narayimubaza nko ngati popo ibi nibi no bice bigenda gute uyu yarambwiye ati jiti mbega urabizi hari utuntu bagura utuntu waratuguze ugirije ku mugabo hari utuntu waratuguze mugabo kabanje barantinya kwibwira avuga ati uyu mwana aracari muto bashaka turamashesha byose agarukamwe wa umugenzi we yuhutse avuga ati utu tuntu n'utu wewe uradufite umugabo bamufata uku bakuru banje ugasanga baratinya aho ati azovyigira tubihera tumuwaka gute umwana dusimbuke kugira ati mugasanga umugenzi niwaje kavuga ati ari gisatavyo bazi bo yashika kora ko ntimwagendeye hamwe ntimwa amasiku isamwe ego biraryoshe gose kugira umugenzi abantu mutwihanganira imvura irasubiye kutunyagira maze baranayumva bose mugabo baratara ko turi muri saison y'imvura donc tuvuze cyane muze kudutahura mu bagenzi hari umugenzi usanga afise amasolution yihuse ugasanga umuntu aragize ikibazo akikubwira tutara solution bugena muri bagenda afise yo mana yo gutora amasolution y'ingorane Generaliza ko twese kubera yuko ni kimwe navuga jewe iyo ndi mu kibazo jeje akakimenya arafise solution misi yose yamubwiye urumva mbwa nawe iyo ariko arambwira nk'ikibazo ciwe aho nyene ndafise solution nca ndamuha urumva ndafise solution mugabo bivana ari ibintu bikomeye cane hari igihe jewe ashaka kumbwira nk'ikintu ambwira nti reka tuzocigako
mugabo yamani mwana nakubwiye amafisi kintu acambwiye oya bimeze gute donc ni Gigi Gigi kenshi rero vraiment arashaka Absolution ziri kumbwira hafi oyebwe muga jewe ndanka gufata solution yihuta hari n'igihe namwe Gigi calme lindira wowe reka tucigeko hama muri mwebwe babiri ndakazi akaratu kurusha uwundi Yadarakazi numubona twenga Triste. yasazi arahuma mu kirundi oya just ngaze okay jewe urazi ikintu nimwe navuga jendi direct from sinigirisha ikintu atari cyo sico ntuze kunyumvisha kandi rero vraiment ashobora goye kunahutsa ikintu nariko ndatahura baragumwatse reka tumumwanya ego nayo bitahura niba atabitaye nawe nta kundi aho ndashaka kugira mugabo rero nta nkubone ibintu vyanjye ko ndavuga jitwara umugenzi wanje wa hafi nk'ubu je ndasaba abantu batatu iyo ikintu kimbanga bemvuga ati nabuze solution nibo umugabo n'umusista araho n'uyu aho ndashaka kuvuga ati bashaka kumbwira mugabo ahandi hoje kuze kunahutsa ikintu biragoye nta gitahuye rero mva deja Gigi vyariko aravuga ata inyundo ugahonda simpfa kundagira kitari muri jewe hama ikindi naco nabonye ikosa kuza kumbwira ngo kandi reka kuvuga iki je deja nashavuye nsanga ndiko mvuga cane ndavuga cane vraiment ijwi riri hejuru ni jewe kwe je mvuga mu bisanzwe abantu banzi sinkunda simvuga cane hari n'igihe abantu bambwiye ati Elodie ndamuzi ko amajambo ma ahodi mugashavuye niho ucumenya ati ego uyu niyo Elodie ko ndashaka no kuvuga nitwo ndarira muga mvuge cane mu nyumva mbarumva nukuranyumva muga rumva uyere arama atayifata ngo nakaze ko Gigi ibintu vyose arorosha muga nawe akubwiza ukuri Gigi natinya nge ndabibutse ndabatera inkuru yiwe gato bageze kunyiba telefone banyiba telefone ya iPhone 14 sinzozi yagi biragera ahantu bishika muri mu gipolisi ico gihe twe twarana ko iPhone biroshe twe twafashe umuntu yayivye nubwo malheureusement itashoye kuciboneka ico gihe rero bariko baravuga ko agomba bamurekure Gigi yaravuze ndavuga mbere azi ko arabwira mopeje oya ahubwo waciye telefone ari gihana en fait ndibuka ko ni nawo umuntu yaguma afasha kuyirondera hama ico gihe rero bari bantunganije bambwira ko jewe bafashe imodoka yo mu ntekeza kundera kwanzi cansanga subiyeyo batanze ya modoka bamurekuye bagize Gigi ndamutelefone twondaya ndambwira ati Gigi jewe sintunganirijwe barandenganyije ndababaye wa muntu wamaye ya modoka vyaheze dosi na telefone ndabuze ibaye classé sans suite Gigi yavuye igihanga yari karazi acavuga nyurukiza kuri pe yaravuze ndambwa ni Gigi vyihoze Gigi naye marira carahera vyihoze nibagufunga ababaye aravuga ndavuga ati kubera ko ivyo mushaka kurenga ku mategeko muyabona umuntu arashaka mwaratubwiye ko batange equivalent y'imodoka ibirafashwe hama mu kubandanya amatohoza y'iyo telefone nta misi ibiri haciye ngo imodoka irafungura no yaravuze hamwe Gigi yengira ubwo mbwira iki niyo muntu rero nkuko yabivuze aranga umuntu barenganya arenganije urenganije umuntu kandi naje usane ndenganije umbwire domaine ntupendere mbwiza ukuri nukuri civil sinumva ingene ntize droit tuzoguha ijambo uzaza kugira abantu bareka hariho peut-être imbere ko turangiza ikiganiro twe turafise ibintu mwavuze ibintu vyiza ko wavuze ibintu vyiza kuri Elodie yavuze ibintu vyiza kuri Gigi ariko ndazi ko muhora murabwirana ngene ndiko ndabumviza kuva dutangura nibazi ko mwamubwirana merci ndagukunda ariko turashaka ko bigira special hari ikintu ushobora kuba Elodie atagifashe ko gikomeye mbwawe gushika butaribagira peut-être uvuga ati iki kintu Elodie sinzopfa ndacibagiye merci beaucoup ndagukunda Elodie de même
peut-être utari bwamubwira cyangwa umaze kumubwira bisubiremo nta problème akantu kanda bakunda kararyoshe kavugiye mu kiganiro rero ya uni n'umwanya wanyu grand public. uni wa mwanya mwiza je na uzica tuzimya micro tukawumviriza ufata umwanya wose wifuza ubimusubiremwo ubimubwire ikintu peut-être gishobora kumutangaza kukicibuka jewe ikintu apa yuko twarabaye abagenzi kuva kera ikintu ntazopfa kidashobora ntarota namvuga ati undi umwana w'umuntu ndashobora kwibagira mugana namvuga ati man nivyashika nkashaya kuri Elodie uzompane time is money. Elodie yarampaye umwanya je ndashobora kuba novuga ko namaze novuga nk'amezi ane ya mbere navyaye na amwedi ntaravyara ndi mu bitaro uwo mwanya yarawumpaye wose sinumva ukungene no kimushimira sinumva ko nzopfa ndacibagiye Elodie ngira naho yonkorera ikosa rimeze gute sindigera mbona ko hari ikosa Elodie yokora kuri jewe ico kintu cari co mu buzima bwawe byotuma ari nyibagiza ico yamari ico kintu vyanasiko kiva ku mutima Elodie ndagukunda cyane ndakigukundira cyane basha hari igihe uramaze kubona ko hari igihe mu bitaro buri umuntu akugwaza ukaba niko vyategerezwa kumera ko je ndibukana Elodie yaraye mugabo tukandikirana n'umugabo none nkunda zongwa ico gihe cyose bakuru banje bari marié basabana batoya biratahuritse ntibari busiga abana ngo baze kungwaza jewe ndumva byari bigoye cyane acavuga ati cya turarondera umugate marade mugabo urabona adasiga Elodie ndakigushimira ko cyane bimpa kuraje kuvuga ko ndagukunda I love you so much as you know. I love you more. Thank you. Merci. asanzwe akunda kurira ntimutangaye mumwaye ariko ararira yarasindira Jamaica mama ari umunezero mbwa nico kintu cyo biryoheye en fait merci ikintu je no bwira Giselle no mwanya arabizi ko na mamnanti no kwizina kuri contact yiwe handitse ko Majimel namubwiye umunsi umwe mana ashobora kuba yibaza ko ari vya bindi abantu bose bashobora kugira ngo ma copine inde ariko kuri je wisigwa ko ari uwanje co nama ndamusaba ko yoba toujours uwiwanje arabizi akambera Giselle jewe nzi kandi shaka Jiju urabizi ko ndagukunda umutima wanje ntuzokwigera uhinduka yaba ndi hafi yawe canke kure yawe ndazi ko bitazokwigera uhinduka ikintu nibuka jewe nuko urambera umugenzi kandi bimwe bavuga ngo kuduta sinigera nduta kuri umugenzi wanje ndawukunda ntigirishije merci. Hari akandi kantu basha nibagiye numva no kavuga arakunda kumwe ngo Gigi ngo nk'ubu je ni naje hanze nzokorera ayo mahera ngo tawo azocaja muri King School yambwiye ku mwana waje ngo arakunda gahungu arakunda abana ngo tawo ngo direct muri King School umwana we shanda ubwiye ko ari giye mama hari giye zomba ngo mama mbonye yacimwe mama iyo umwana agwamagaye mama cyumva mengo biraryoshe umugenzi yumvira afitiho yiwe niba nabakimvira afitiho yabana b'umugenzi n'umugenzi wiwe rero umva deja warahiriyosha ntuze nari yamararekramo yo mazigihe nta mama kutamuvugisha Giselle mama Giselle ko taraguhamagara urumva mama ndakumbuye taho urumva nabo baravyiyumvamwo ko hari ubucuti hagati yacu bazokura bazi ko abakuzi n'amakuza ego kandi atari no abantu bose bavuga ngo turasa rero ningeno chapanga amataye angana ibisusu bigera hariya umva biroroshe ko abantu babibaza ko mufana ikintu babaravye gusa na madame giye yuko abatabizi ni sister wanje kubera ko no muryango twaramwakiriye igitwengeje rero nimumva ko umusabara papa wiwe nababaye naciye ndonka bope amazina yose yitiramwa na papa wiwe
wow papa w'umugabo wanje yitema Yitiranywa na papa papa we wiwe. navuga ati ndaronse rero papa nambwiye Gigi uzubira Imana irazi igituma umva sinzi then ndambwiye ati papa bakunda kumwita Kayora amwe ati Kayora je namuronse kandi naronse papa kandi rero ikiryohera nawe yashaka nk'abavyeyi biwe mba turi bon twebwe nk'abakunzi b'urukundo turakunda cyane turabaheza kandi jewe ikintu numva novuga kubera ko numva nobwira Elodie merci ko warabaye umugenzi mwiza wa Giselle merci ko warabaye umugenzi mwiza wa Elodie merci ko mukundana biri réel abantu mukirana mufashanya mu ngorane mu bino mu vyiza merci ko ubuzima bwa Elodie buryoshye ko Giselle ahari kandi ko ubuzima bwa Giselle buryoshye ko Elodie ahari donc muze mugwe mukundana ko nyene vyinspire n'abandi bantu kumva ko ni vyiza gutanga ivyiza ufise kora kuriya muntu bihaye nawe ashaka usanga muri hotel nawe nyene azoguha vyiza hamugasanga murabaye inca abugenzi undi ntibaburondera burizana muga biva n'ukuntu kurabana n'abantu mu kibano cawe ugasanga hari umuntu muhuje tu akunze ama karaktere yawe akunze ukuntu umeze ugasanga umuntu akubereye inca abantu benshi badaha agaciro abo bantu ugasanga nta mugenzi afise kubera ko ari atabantu bamukunda ahubwo kubera ko adaha agaciro abantu bamukunda donc muvyumve ko ubuzima buraryoshe vuba mufise umuntu ushaka gukonta ko mu bintu vyose yaba mu bibi yaba muri fete yaba mu marira ukabuzi ko uwo muntu arahari mu bintu vyose nimba ufise irungu ushaka mu telefone ati dutere inkuru aguha amati yose yo mu gisagara ca Bujumbura canke ku marirungu canke ndazi ibintu nk'ivyo donc mwese mwumve ko we need each other. oya ufite ikintu nibutse ndiko ndibuka ingene bahuye ku ishuri avuga ati mwariyumvanyemo ya hariho umuntu ashobora kuba jena ndibuka ko ayo message muniyengeze kuturungikira ati kuva ntanguye kuraba girlfriend ubu niho naho Mars ko umugenzi wanje ari umugenzi wanje kubera avec ama experience abantu mutumira bavuga niho nabonye yuko ndamunegrija kumbe ndafise umugenzi bijya byose akora vya vrai two baba best so nukuri twe tushaka kuraba abantu bose bavuga ku bugenzi butabaho ça existe kuri mwegagira niho butabaho kubera ko mutara trying kubera ko mugira mutaho umwanya mudafata umuntu akutelefone bite ni sawa yamari wa gutangura yamari washaka kumusohoka yamari washaka kubera iki wowe udashobora kubikora hama après ko acuvuga ngo ubugenzi ni bubaho biraryoshe vraiment biraryoshe kandi bivanye n'ibikomere bagize bahemukiwe n'abantu benshi je ndafise urukundo rwinshi kwera ndafise urukundo muga abantu bose ndaruha ntibarumpa nta retour nigera ndo mugabo total ndambwire ko hariho umuntu muri iyi si abantu miliyari 10 zingahe muzomacinga wiwavuga uyunye twaba bese ufise 30 ufise 25 mugabo turahuje turabagenza para kugara umutima wari gukora ko kwahemukiwe n'abantu batanu canke 10 iyi si abantu benshi gose kandi hari umuntu usanga ashaka ama karaktere yawe ashaka ukuntu kaze ashaka ukuntu uvugisha ukuri ashaka ukuntu wambara ashaka ukuntu ukora ugasanga birahuje nuko ukuntu umeze donc ntimucike intege ko hari abantu babi mwahuye nabo mu buzima bwanyu hari abantu beza mukeneye kandi nabo ikiganiro cyacu nico kuryosha ubuzima nico kwerekana yuko ushobora kuryoherwa si ku musheri gusa kuryoherwa si n'ubugenzi buraryoshe so kanshimire Elodie na Giselle mwaje kutubwira ama experience yanyu histoire yanyu iraryoshe ngene mwari abahungu bumura wa mama cyari kubanyereka murashaka kudufasha udufoto muze kutuduha vraiment ndagafise kweje muze kuturungikira udufoto mugiza abahungu video wavyaye ariko aratamba hello yes kadushimire n'abakonzi ba girlfriend mwe mwadukurikiranye kuva ikiganiro gitangura gushika gihere mwe mudahengeshanya kugira ama partage ama commentaire meza niyo dusoma hama yes namwe bwe mwese musaga ma experience twama tubabwira akarimero karuguruye ziyama gatanga muze mutubwira ama histoire yanyu canke ndazi ikintu cyose cerekeye abakobwa ubugenzi bw'abakobwa surusako ubugenzi bw'abakobwa mwayibonye nta bari sujerekeye abigeme ushaka kuyivuga ko karibu cyane imiryango iruguruye abantu bibaza ko ubugenzi bw'abakobwa arakuko ngo reka ngo bajya bicara ko bavuga umuntu no hari abantu bafise histoire zabo tellement nyinshi n'umunsi wose wohera ko aja kuvuga abandi ego rero abantu bibaza ko ubugenzi burabaho jewe kandi abasezera mwabanye natwe mwakoze na samedi yindi inshallah
ego avuye ko duheza yewe uyu mukenyezi mubona ngani directrice y'iradio Elodika Irebe FM tubwira ama frequence ni 91.4 91.4 abantu bashaka mwakunze histoire ya Elodie hano bashaka kumvise ko ari umujournaliste mago batazi ngo none umujournaliste wa hehe bashaka ko batakutse yaciye henshi FM yaciye henshi mago tuvuga hari uyu munsi ni kuri Irebe FM ni directrice wa Greta ego sha ni directrice wa Greta n'umubone ngaho Greta yicaye ngaho no musinje ndiko ndamubazi bazi murabona kandi yaciye bugufera kwishura ibaze ubwami bwiwe rega rero turashimye nanje sha twarabaye abagenzi yo ndi buka Elodie yavuga girlfriend jaje Elodie no ikiganiro cyashaka kubandanya oya ni buka Elodie sinzi ko azogaruka ku kiradi bambaye kuri girlfriend yarigeze kumbwira ngo urazi wowe ngo kere ngenda kubona uzirenzi kumeze gutyo uzirenzi ko twokwicara tukumvikana tugasangira ugati mu minsi 2 tumaranye mengo turaba best ndambwira Elodie vya vrai yarakuze kuri Queen oya ahubwo yarazi yuko atanaho twohurira tutonavugana tutonayaga ntonamubwira n'ivyanje en fait sinzi Greta ko hanavuga sinzi ko Greta avuga yogira gutya uyu wana kujyasha kumubona amakozi hora bicara yego ndamuvuga ingene yavugisha niwe yavuga cyane kundusha akavuga kundusha akambye Elodie iki traba best of them hari n'igiko twakoranye ndavuga okay cyane mwagre urasiko kayo nibazaho nti ahubwo tuzohurira ku kazi bihere dutaye kumbe je sinashaka ko nashaka ko tubona n'abagenzi bwa après cyarasanga bwa bundi ntari bigiye ushobora kuza kumuha kazi ibaze aho bageta akora imishe twa dukundane ndamukunda dukundane ni Elodie cyangwa imishe twa aramukunda yitwa akora imishe iba jeudi akunda nde iba jeudi ndamukunda kayisi bye bye tuzosubira muri girlfriend ya la fois prochaine bye bye Siren Vibes TV.